Niestety przegrywacie dzisiaj e, z Włochami, sytuacja w tabeli nieco się komplikuje. Co dzisiaj najbardziej nie zagrało według Ciebie? Co nie zagrało? Ciężko mi powiedzieć, No to jest pytanie raczej na trenera. Ja tutaj se za bardzo nie skupiam na to na jak gra zespół, tak że ciężko mi to ogólnie ocenić, tylko wiem, że po prostu zadecydowała najbardziej druga tercja, gdzie po prostu zrobiliśmy jakieś kary, szczególnie ta za 4 minuty, która nas kosztowała tą drugą bramkę. I... I tam myślę, że się zmienił ten los tego spotkania, no bo pierwsza tercja w naszym wykonaniu, moim zdaniem, była bardzo dobra. No. Kilkanaście dni temu, jeszcze przed Wielkanocą, graliście dwa sparingi z Włochami. Te mecze były do siebie podobne w porównaniu do tego dzisiejszego? Niezbyt bardzo, bym powiedział. Oczekiwaliśmy od razu dzisiaj w Luchu, w pierwszej tercji, bo obie dwie pierwsze tercje w Sosnowcu byli bardzo po stronie Włochów i dzisiaj bym powiedział, že bylo zupełnie na odwrót, że może sami sobie troszkę jsme, tak naprawdę bardzo dobrą terciomi. tercją i sami jsme se zlekli tego, že by jsme mogli naprawdę nevím, po tak, jak mluvil, to na pewno więcej jeden z nich tež kari, i dva jeden, no, i v sumě třetí bránka, no tež bym pověděl, že po prostu Chcieliśmy tą kontaktow kontaktową bramkę zdobyć, Wlosi też mieli swoje okazje na, na początku, nebo w ciągu tych pierwszych 10 minut w trzeciej tercji, ale no, niestety wpadła trzecia bramka i myślę, że tam już e, to było bardzo ciężkie z takim zespołem, jak są Wlochy. Bardzo się jakby postrzeżeć ten, ten wynik. No. Eee, dla Ciebie to już drugie mistrzostwa z reprezentacją. Możesz porównać te mistrzostwa do tej zeszłorocznej elity w Ostrawie? Eee, Porovnat, no, záleží v jakém vzhledu, no, tady mám trochu větší klid, uh, troš, věnk, spokoj, trošku větší věnk, spokoj. bo, oczywiście světa v posledním roku byli v Čechách, i, dużo se krentilo okolo mě, bo, oczywiście čech s polským pasportem, no, myslím, že tady mám więcej klidu, jak z mojej perspektivy obecně. Uh, nevím tak dokladně, jestli se pýtáš na organizaci celé, celého toho. A myslím, že prostu jde vidět, že, že tutaj se hraje tylko jedna grupa, je tu měj, měj ze spolu. V sumě všichni jsme na mnějším hotelu, všechno je to také, také trošku mnější, ale lodovisko, šatní, všechno myslím, že je na celkem slušným požami, takže myslím, že tutaj tady nemám žádných, žádných negativů. E, teraz Tak jak na poprzedniej imprezie o miejsce w ramce rywalizujesz z Johnem Marejem, czy dwóch y, takich mocnych bramkarzy na podobnym poziomie, tylko działa na plus dla reprezentacji? Ja mam nadzieję, że tak. No, jakby ogólnie ja z, z, z Johnem rywalizowałem dwa tygodnie temu, gdy graliśmy przeciwko siebie finał Polskiej ligi. Teraz jest zupełnie odwrotna rola, przynajmniej dla mnie. Za mojego podejšťa, bo teraz teď jsme v jedné družině, jestli má Johnny bronit następne dva meče, to jestem je staně to zúplně zaakceptovat, prostu chce odezdat od sebe od co nejvíce i decyzja Decizia náleží do trenérů. a i jak by bronit Johnny, toho bude i Napravde, a tutaj nečuje rivalizaci, rivalizaci, sobě po, rivalizuje, mám, mám naději s Johnnym zase v sezonie. sezóně. No. No właśnie, czyli już jest postanowione, że John Murray będzie bronił te w dwóch ostatnich meczach, czy, czy, czy jeszcze jest szansa, że wskoczysz do bramki? To nie powiedziałem, ja po, po prostu dawałem tylko przykład, że jakby się tak miało zdarzyć, ja na razie nie mam żadną informacją, to po prostu no, nie będę obrażony, John jest doswyczajny bramkarz i si, po prostu jak zapadnie taka decyzja, to... to jak nejbarději ho budu spěrat že by to mělo jak nejlepší dopad na chlopáků, takže to tyle. No. A ten mecz jutřejší s Ukrajinou bude nejvážnější dla vás? Od něho se jak kdo avancuje? Nejvážnější je každý meč, nestety. No, to, eh, teraz eh, se nám mluví, že nejvážnější meč je každý ten następný. No. Kdybychom mě s Rumuniou i s Japoniou, to bychom teraz v ogóle nemyšleli o, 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 těch řečách, o kterých myšlíme. Takže mm, také teoretizovaně zostavě vám, e, médiím, já se skupím na następný meč, chci se jak nejlepší přigotovat. I. To je v sumě to jediné, co mě, co mě interesuje. Pozice a v tabeli mě neinteresuje. In, interesuje mě to, jak se čuje, i chce se dobře přigotovat prostu na następný meč.